Ngabafundi abangaphezulu kuma-500 be-University Walter Sisulu eMpuma Koloni abaphumelela izidanga phakathi konyaka ka-2016 no-2019 abangeke azifumane iziqinisekiso zempumelelo yabo ngenxa yongahlawuli. Babexhaswa liqumrhu lenkxaso-mali yabafundi i-NSFAS. Aba bafundi bagxeka iyunivesithi neyafaka amaxwebhu abo kwi-NSFAS ngokwenza umsebenzi ongagqibelelanga. Uninzi labafundi kule dyunivesithi yaseWalter Sisulu lusuka kwiindawo zasezilalini eMpuma Koloni. Yaye iipesenti ezivisayo zabafundi zixhomeke kwinkxaso-mali ka-NSFAS. Ukwehluleka kwedyunivesithi abafundi abakhala ngako kungakwazi ukufaka izicelo kwi-NSFAS. I-problem indiaffecteka because andikwazi ukwenza usayiso kwasesi bafuna ndibe ne-certificate and andinaso ngoku certificate esilapha kum. Sinengxaki asikwazi ukufumana imisebenzi ngoba idyunivesithi igcine izetifikethi zethu kuyo. Ibhunga labafundi lizama ngandlela zonke ukuba kufunyanwe isisombululo kule ngxaki. Into engicela uba yenze into yobana i-institution izama ukuncedisa ukusebenzisana no-NSFAS both bobabini u-NSFAS ne-institution ukuncedisa into yobana abantwana bafumane certificates. Abazali bathi bafuna isebe lezemfundo ephakamileyo lingenelele. Kuthiwa bazozifumana makubhatalwe i-30,000 ndingayithatha phi ndingubani? Ndingayithatha phi i-30,000? Zezo zinto ke zizisigulisayo ndizosuka ndife lo mntana engafumananga nomsebenzi. Isebe lezemfundo ephakamileyo lifuna bonke abafundi abachaphazelekileyo ukuba beze ngaphambili. Any problem that anybody has, bring that to our attention, bring that to the attention of NSFAS. I'm challenging you now in the air. Bring those 25 names. I'll be able to give you an answer within the next 48 hours. Umba ukukhethelwa kucala kwabafundi ngokwezimali kusengumngeni omkhulu kwezi dyunivesithi eMzantsi Afrika, nanjengoko abanye abafundi bengakwazi ukuba babhalise ngenxa yongabikho kwezimali. Kwiindaba ze-SABC, Nkululeko Nyembezi, eMthatha.